Kintu afsúsor hotá, añáttu báiwar nombor gua sef gorá no za, ar báiye zedún niki Arkanor histori ziníc ókkol dil. Assalamu alaikum. Añáre zará ador goró, ar añáre zará fosón goró, aziya hé manúic hínottú aññí ekkán modot sair. Ze modotgán onoráttu aññí faiyúm buli acá gorír. Especially ze báiyainún Malaysiar mazé táko, Malaysiar báiyainúnore aññí request goríyum de, video wá hámaká beci beci share gorí dibolla, zate Malaysiar mazé añárar báiyain zará asé, tarár háte háte e video wá foóñse fán. 2-3 mac age aññí eggúa video upload goijjílam. Videor mazé hoóilam de, añára Arkanottu Bangladecót aiccí de ér bútore tin thonor manúic aiccí. Yatte Dhong, Búti Dhong, Mong Dhong. Yatte Dhong, Búti Dhong, Mong Dhong mazé Rohingyar fara hoón accíl, ar fara híinore Rohingya hotát ki hoó, ar fúañti fúañti Barmisot ki hoó. Iínore collect goríyore step by step video banabolla aññí eggúa videor mazé hoóilam. Alhamdulillah, bout báiyainde positive comment ókkol goijjíl, ar fúañti fúañti nizor nizor farare Rohingya hotát edde Barmisot mazé lekíyo di aiccé. Fúañti fúañti areggúa Malaysiattú uggúa bái añár loi aró WhatsApp or through contact goijjé. Báiye hoódde, bái alhamdulillah, one za gorór ta beci behétor gorór. Kintu aññí yó onor loi fúañrati ham goríbolla sai. Añáráttu bout ham goríbar asé, hén hoiyóre añáre báiye WhatsApp or mazé bout Arkanor history ókkol, file ókkol añáre share goijjíl de asé. Ei ziníccún beci hoite beci important ar beci useful hodún ziníc. Kintu afsúsor hotá, añáttu báiwar nombor gua sef gorá no za, ar báiye zedún niki Arkanor history ziníc ókkol dil, ziníccún añáttu hári giyói goi. Añáttu ehón báibar beci dorhar óiye. E video wá onora share beci gorí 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 hé báiwar éçe foijjonto foóñsai do. Báiwar hañsé zodi e video wá giyé de óile, bái, añáre to one sinor, kintu aññí onore no sinir. Onor nombor hoçé, one hoçé táko, bilkul aññí no zanir. Añár video zodi onor muúntu giyé de óile one of course añáre siniba. Aññí first comment or mazé añár nombor gua diya tákibo. Hámaká hámaká one WhatsApp or through loiyaré añár loi ekki contact goró. Añáttu onor beci zorurot óiye, beci zorurot óiye.